Si l'on oublie un temps New York, c'est avant tout dans l'Ouest que sont enfouies les racines du rêve américain. De la conquête de l'Ouest au mythe de la Route 66, des hippies aux stars hollywoodiennes, de la côte californienne au désert qui abrite certains des paysages les plus populaires au monde, l'Ouest américain promet à chacun de trouver son Amérique. Los Angeles est un peu un film hollywoodien, sans demi-mesure ni complexe. Un film dans lequel évoluent près de 15 millions de figurants. Ceux qui ont les beaux rôles vivent le long de la mer, de Malibu à South Beach en passant par Santa Monica. On vient en famille à Santa Monica déambuler sur sa célèbre jetée, qui est aussi la fin de la route 66. Plus rebelle que Santa Monica, la mythique plage et le village de Venice sont emblématiques du LA rebelle des années 60. C'est le climat sec et chaud de LA et la proximité de paysages à couper le souffle qui sont à l'origine du développement des mythiques studios d'Hollywood. Ce quartier est à la fois un lieu de sortie nocturne et le centre touristique de Los Angeles. Il héberge à la fois des enseignes internationales incontournables et des traces de l'épopée hollywoodienne. Des salles de cinéma extravagantes y furent en effet construites au XXe siècle, comme le célèbre El Capitan ou le Chinese Theatre, devant lequel des centaines de stars ont laissé leurs empreintes. À Los Angeles, quelques studios mythiques se visitent toujours, comme ceux de la Warner, de la Paramount et surtout ceux d'Universal. En une décennie à peine, le quartier de Downtown LA, le centre-ville, a connu un véritable renouveau. Avec ses bars chics, le magnifique opéra Disney et l'arrivée de nouvelles populations plus jeunes, Downtown LA est un nouveau quartier branché. Un renouveau qui n'est que justice, car c'est ici qu'est née la Cité des Anges. Ce sont les Espagnols qui ont en effet fondé une première colonie sur le territoire des Amérindiens à la fin du XVIIIe. C'est en direction du sud de la Californie que nous quittons Los Angeles. Le paysage se fait plus sec encore à l'approche des déserts. À 2 pas de Palm Springs, le parc de Joshua Tree, qui fait partie du désert de Mojave, est notre premier contact avec le Wild West. Dès les premiers pas dans le parc, on apprend à apprécier l'immensité, le silence, la virginité et la solitude des terres de l'Ouest. Face à l'immensité et au sommet du désert de Mojave, l'homme est forcé à l'humilité. Il prend la mesure d'un monde nouveau, aux proportions inédites pour la plupart, celui de l'Ouest américain. En venant de Joshua Tree par l'ouest, on ne peut résister au plaisir de tailler la route à la tombée du jour et de s'arrêter dans un drive-in qui est tout à la fois une gargote authentique et un décor de cinéma mythique. La mère des routes, celle qu'empruntèrent l'écrivain Jack Kerouac et ses amis pour gagner Los Angeles à partir de Chicago, est l'autre nom de la route 66. 4000 km de mythes dont il reste de magnifiques tronçons. Nous sommes déjà au cœur de l'Arizona.
Un état mythique pour ces sites grandioses qui ont inspiré bien des westerns. Le fleuve Colorado a transformé ces plateaux en lacs et gorges aux dimensions hallucinantes, parmi lesquels le célèbre Grand Canyon, dont la largeur peut atteindre 30 km en certains endroits. À quelques kilomètres à vol d'oiseau du Grand Canyon, le site du Lake Powell, qui borde la ville de Page, est en réalité une immense retenue d'eau créée par un impressionnant barrage sur le Colorado. Nous sommes ici à la limite de l'Utah et de l'Arizona. Le Lake Powell est désigné comme une zone récréative où l'on pratique des loisirs nautiques. Tout autour du lac, on peut admirer des formations rocheuses impressionnantes, des canyons et même des petites plages. C'est aussi ici que l'on descend dans un des plus beaux canyons des États-Unis, Antelope Canyon, dont les parois roses et oranges sont magnifiées par la lumière au zénith. C'est aux confins du Nouveau-Mexique, de l'Utah et de l'Arizona que nous atteignons le point le plus oriental de notre voyage en entrant sur le territoire des Indiens Navajo. Ce sont les Navajos qui gèrent les hôtels de la réserve, ainsi que le fascinant site de Monument Valley, cet univers entrevu dans les grands westerns. Les Navajos nous font accéder à des endroits qu'on ne peut atteindre seul et apportent un supplément d'âme à un endroit qui n'en manque pas. Comme l'ensemble des nations amérindiennes, les Navajos ont payé un lourd tribut à la conquête de l'Ouest. La ruée vers l'or, la conquête de nouvelles terres par les éleveurs de bétail, ces fameux cowboys, l'écrasement des révoltes indiennes et la construction d'une ligne de chemin de fer reliant les deux côtes ont généré quelques-unes des plus épiques mais aussi tragiques pages de l'histoire américaine. C'est aux États-Unis que l'idée de créer des parcs nationaux est née à la fin du 19e siècle. Certains affirment d'ailleurs que les parcs nationaux sont la plus belle idée et la plus démocratique qui soit née en Amérique. L'Ouest américain compte aujourd'hui près d'une vingtaine de ces parcs. C'est en 1916 qu'un service dédié fut créé pour les gérer, les célèbres Rangers. Quiconque a visité un ou plusieurs de ces parcs est frappé par la qualité de leurs aménagements, à la fois discrets et extrêmement efficaces dans la gestion des visiteurs. Bryce Canyon est sans doute le plus fascinant des grands parcs de l'Ouest américain. On y admire un amphithéâtre naturel minéral au fond duquel se dressent des pitons de pierre rose, des flèches, des arches et des houdoux, ces cheminées de fées qu'on retrouve en Cappadoce turque. Rose, orange, ocre, rouge, les sédiments et les formes des roches changent d'allure au fil des heures. Well, it's one for the money, two for the show, three to get ready. Now go, cat, go, but don't you step. Oasis au milieu du désert depuis l'époque de la conquête de l'Ouest, Las Vegas est à la fois profondément américaine et à l'opposé de bien de ses valeurs. La ville du vice, où tout est permis, est pourtant aujourd'hui beaucoup plus sage que ce qu'elle fut à ses origines lorsqu'elle naquit de l'arrivée massive des ouvriers du chemin de fer. Canaille dès l'origine, Las Vegas fut aussi une des places fortes de la mafia américaine. C'est d'ailleurs elle qui ouvrit le premier casino sur le Strip, le Flamingo, en 1946. Le vieux Vegas gravite autour de Fremont Street et de ses vieux néons, un endroit apprécié des puristes. Si Las Vegas a aujourd'hui perdu le monopole du jeu, le business du casino domine toujours avec ses hôtels hallucinants. C'est le long du Strip, une interminable avenue bordée de casinos gigantesques, que bat aujourd'hui le cœur de Vegas. Que l'on goûte au plaisir du jeu ou aux délires architecturaux de ses bâtisseurs, on se demande à Las Vegas si l'on a affaire à un monde véritable ou à une hallucination urbanistique.
suede shoe. On the first part of the journey, I was Dans la vallée de la mort, les qualificatifs manquent pour décrire l'immensité, la chaleur brûlante et la force du vent qui balaye le lac salé, les sommets rougeâtres et les dunes de sable. Mais le paysage est dantesque, et c'est d'ailleurs le nom d'un des points de vue sur la vallée. clouds. The heat was hot and the ground was dry, but the air was full of sound. I've been to the desert on a horse with no name. It felt good to be out of the rain. In the desert, you can remember your name, 'cause there ain't no one for to give you no pain. La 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 la. Le parc national de Sequoia offre un environnement beaucoup plus verdoyant que les parcs visités jusqu'ici. C'est ici que l'on trouve le célèbre séquoia géant, l'arbre le plus volumineux au monde. C'est aussi à Sequoia que nous ferons la rencontre avec un autre habitant de la Sierra Nevada, l'ours noir. Bon nageur, il excelle également pour grimper aux arbres. Le parc de Yosemite, lui aussi situé dans la Sierra Nevada, est le troisième grand parc national américain, fondé grâce aux efforts d'un naturaliste d'origine écossaise, John Muir, qui a lutté pendant des décennies pour que cet espace soit protégé. C'est surtout dans la vallée que traverse la rivière Merced que se dirigent les visiteurs, attirés par la réputation de ses sommets granitiques, dont le célèbre Half Dome, mais aussi ses chutes d'eau, dont certaines sont les plus hautes d'Amérique du Nord. Sitting in the morning sun. Le symbole de San Francisco, c'est le Golden Gate, le pont de la Porte d'Or, une référence à la ruée vers l'or. Au pied du Golden Gate, le célèbre quai des pêcheurs, Fisherman's Wharf, est une des principales attractions touristiques de la ville. On vient notamment y admirer les centaines de lions de mer qui se prélassent sur les pontons de la jetée 39. De l'autre côté du pont, le village flottant de Sausalito est composé de péniches reconverties ou de maisons-bateaux étonnantes. Lieu de contre-culture dans les années 60, il est aujourd'hui un élégant quartier bourgeois bohème qui mérite une visite. San Francisco est une des villes les plus multiculturelles au monde. Les cultures hispaniques, mexicaines, italiennes, françaises et les vagues d'immigration qui se succèdent depuis l'après-guerre continuent à nourrir son dynamisme et son incroyable diversité. Le Chinatown de San Francisco est d'ailleurs le plus grand quartier chinois en dehors d'Asie. Les Painted Ladies, ces maisons de bois colorées de style victorien, ainsi que les célèbres cable cars, font partie des symboles les plus connus de San Francisco. Everything still remains the same. I can't do what 10 people tell me. C'est une maison bleue. La Maison Bleue existe, elle a même été récemment repeinte et c'est Maxime Le Forestier lui-même qui a donné le dernier coup de pinceau. Jeter la clé. Elle se trouve dans le quartier de Castro, un haut lieu du combat pour la reconnaissance de l'identité et des droits des gays, bisexuels, lesbiennes ou transsexuels. Mais le quartier de Castro n'aurait pas connu ce destin sans la révolution des mœurs et des idées qui s'est emparée d'un autre quartier de San Francisco dans les années 60, Haight-Ashbury. Il devint la capitale mondiale du mouvement hippie à partir de l'été 1967, lorsque 150 000 personnes s'y réunirent pour célébrer le fameux Summer of Love, l'été de l'amour. Malgré la flambée des prix, à l'ère Google et Facebook, San Francisco garde un sacré caractère.
Dans une ambiance souvent paisible et sous le soleil orangé de la baie, les fleurs s'obstinent à pousser dans les cheveux de la jeunesse de San Francisco. L'Ouest américain est un univers à part entière, la source principale du rêve américain. Qu'on s'y rende pour découvrir des paysages somptueux, goûter à l'infini du désert, briller sous les projecteurs d'Hollywood ou rêver à un monde meilleur à San Francisco, on en repart avec un autre rêve, celui d'y revenir bientôt. Determined to remember all the cardinal rules, like sun showers are legal grounds for cutting school. I know I have forgotten maybe one or two, and I hope that I recall them all before the baby's due. And I know he'll have a question or two. Like kids